Stary. Przez wiele lat król lew rządził światem zwierząt surowo, lecz sprawiedliwie. Wiernych poddanych obsypywał łaskami, a nieprzyjaciół wyganiał albo pożerał. Miał licznych wrogów, którzy uważali go za okrutnego tyrana. Niejeden z nich chętnie sięgnąłby po królewską koronę. Nigdy jednak nikt nie odważył się stanąć do walki z potężnym monarchą. Lew zestarzał się, grzywa mu posiwiała i stępiły się pazury, ale dalej królował niepodzielnie. Wreszcie pewnego dnia poczuł nadciągającą nieuchronnie śmierć. Ułożył się pod królewską skałą, by umrzeć w spokoju. Dowiedziały się o tym zwierzęta, tłumnie przybyły do króla. Jedne przyszły go pożegnać, inne dokuczyć mu. Lew leżał i nie miał siły się podnieść. Złośliwcy zaczęli naśmiewać się ze starego króla, docinać mu, przedrzeźniać go, aż w pewnej chwili ktoś ośmielił się rzucić w stronę lwa kamyk. Jakby na umówiony znak wszystkie żywe zwierzęta, które nie lubiły lwa, lecz dotąd się go bały, podeszły bliżej. I zaraz koń kopnął lwa. Wilk go ugryzł, bawuł ubudł. Nawet mrówki go oblazły i zaczęły kąsać. Na koniec głupi i tchórzliwy osioł zamierzył się na króla. Cóż to za hańba? Lepiej już byłoby mi umrzeć, niż dożyć takiego upokorzenia, westchnął lew. Lis, małpa i zwierzęta. Kiedy umarł król zwierząt lew, zapanowało bezkrólewie. Wszystkie zwierzęta zebrały się na wielkiej naradzie, by wspólnie ustalić, jakim sposobem wybrać prawowitego następcę. Każdy miał ochotę rządzić zwierzęcym światem. Lecz zaraz okazało się, że trudno będzie znaleźć kandydata, który odpowiadałby wszystkim. Najpierw zgłosił się wilk, na co sarny tylko parsknęły. Potem antylopa, która jednak pod spojrzeniem krokodyla szybko się wycofała. Potem ryba, ale jej nikt nie chciał nawet słuchać. Wreszcie uradzono, że królem zostanie to zwierzę, które będzie godnie wyglądać w koronie. Smok przyniósł koronę, złożył ją z czcią na poduszce i siadł na straży. Wszystkie zwierzęta podchodziły do niego i przymierzały koronę, ale na żadnej głowie nie leżała ona odpowiednio. Jeden łeb był za duży, drugi za to tak mały, jakby go wcale nie było. Ten zbyt rogaty, ten zbyt płaski, ten zbyt oślizgły. Zwierzęta kolejno mierzyły z powagą koronę, aż tu nagle pojawiła się małpa. I dalej, że wyczyniać hart. Skakała przez koronę jak przez obręcz, stroiła głupie miny, toczyła ją po drodze i podrzucała. A wszystkie zwierzęta, patrząc na to, zaśmiewały się do rozpuku. Nagle gęś zawołała – niech małpa zostanie naszym królem. A inne zwierzęta to podchwyciły i zaczęły krzyczeć. – Tak, to nasz nowy władca, małpa na króla. I tak małpa, błaznując, zdobyła koronę. Bardzo się to nie spodobało lisowi. Wiedział, że z małpich rządów nic dobrego nie wyniknie. Niewiele jednak mógł poradzić. Małpę wybrały wszystkie zwierzęta. Postanowił pokonać głupiego króla podstępem. Podchodzi więc lis do małpy, kłania się i powiada. Najjaśniejszy panie, królewski skarbiec świeci pustkami. Znam jednak pewien sekret, dodał po chwili. Tu niedaleko ukryty jest wielkiej wartości skarb, a prawo mówi, że każde takie znalezisko należy do króla. Małpa wysłuchała lisa uważnie, drapiąc się po głowie. Kasa zwierzęcego państwa rzeczywiście świeciła pustkami, a początek panowania zawsze wiąże się ze sporymi wydatkami. Małpa w obawie, by inne zwierzęta nie dowiedziały się o skarbie i nie zgarnęły go,
Zaraz się kazała prowadzić do kryjówki. Za królem ruszył cały zwierzęcy dwór, a małpę tak uradowała wiadomość o niespodziewanym bogactwie, że szła, nie patrząc pod nogi, podskakując i wywijając koziołki. Nagle wpadła w głęboki dół. W żaden sposób nie mogła się z niego wydostać. Lis stanął nad nią i zapytał: jak chcesz rządzić innymi, skoro sama sobie nie radzisz? Nie nadajesz się na króla. Małpa nawet w koronie zawsze pozostanie małpą. A zwierzęta, słysząc to, unieważniły wybory i poszukały sobie nowego króla. Lis i kozioł. Tego ranka, jak co sobotę, lis wybrał się na łowę. Po drodze minął wiejską zagrodę. Nigdy się tam nie zapuszczał, gdyż zagrody szczegół groźny pies. Tym razem jednak psia buda była pusta, za to po podwórku przechadzały się młode, apetyczne gąski. Lis zaczął skradać się w ich stronę, przyczaił się, wreszcie dał wielkiego susa i hop! Wpadł prosto do studni. Studnia była niezbyt głęboka i na szczęście zupełnie sucha, inaczej lis mógłby się utopić. Szybko jednak przekonał się, że po murowanych ścianach nie wydostanie się z pułapki. Inne zwierzę na jego miejscu wpadłoby w czarną rozpacz i z rezygnacją czekało końca. Ale lis ani myślał oddawać się desperacji i tracić siły na złorzeczenia. Usiadł sobie wygodnie, tylko co jakiś czas zerkał ku górze. Długo tak nie siedział, gdyż w otworze studni pojawił się rogaty łeb. To spragniony kozioł szukał wody. Lis schylił się i udając, że pije, zaczął się głośno zachwycać. Na mój ogon, cóż za woda! Lepszej w życiu nie piłem. Chłodna i czysta niczym kryształ. Ach, szkoda, że jej tak mało. Chętnie bym się cały w niej zanurzył, ale szkoda ją brudzić. Wprost wymarzona chłoda w taki upał. Ej ty, rudy! Zawołał bez namysłu kozioł. Ruszaj stamtąd, ale już. To moja studnia. I skoczył do środka. A lis tylko na to czekał. Odbił się zwinnie, skoczył na grzbiet kozła, z grzbietu na łeb, z łba, już prosto na trawę. I tyle go widziano. Osioł i pies. Pewien kupiec wyruszył w podróż, a ponieważ czekała go długa droga, zabrał ze sobą zwierzęta. Osła, żeby niósł jego dobytek, i psa, żeby ich strzegł i umilał panu czas. I tak sobie wędrowali. Przodem szedł pan, za nim człapał osioł, a za nimi i przed nimi, i z jednej strony, i z drugiej, zbijając tumany kurzu i szczekając co sił w płucach, biegł pies. W południe zrobiło się gorąco. Ptaki i świerszcze umilkły, a dookoła unosił się słodki zapach łąk. Pan ułożył się pod rozłożystym dębem i zaraz zasnął. Na to tylko czekał osioł. Przeskoczył rów i po same uszy zanurzył łeb w zielonej, soczystej koniczynie. Po chwili pies, który również od rana nic nie jadł, powiada: mój drogi, z głodu ledwie żyję, a ty w jukach masz kiełbasę, jej zapach od dawna mnie nęci. Zróbmy tak. Na chwilę uklękniesz, a ja szybciutko się z nią uporam. Osioł nawet nie spojrzał na psa. Po chwili mruknął niewyraźnie, z pełnym pyskiem. Poszedł, ale już. Czekaj cierpliwie i nie przeszkadzaj. Pan wstanie, to cię nakarmi. I uznawszy rozmowę za skończoną, powrócił do koniczyny. Już miał pochylić łeb, gdy poczuł, że ktoś się w niego wpatruje. Podniósł wzrok i spojrzał prosto w jeżące się ślepia wilka. Skoczył jak oparzony, wołając: ratuj mnie, kochany, prędko, chodź tu do mnie. A na to pies odparł spokojnie:
Cicho, nie hałasuj tak i nie depcz trawy. Poczekaj chwilę, pan zaraz wstanie, żeby cię obronić. Ale ostatnich słów psa osioł już nie słyszał. Wilk skoczył i jednym kłapnięciem go zagryzł. Paf i Junona. Bogini Junona hojnymi darami obsypała wszystkie ptaki. Jednemu dała ostry i mocny dziób, drugiemu niedościgłe skrzydła, jeszcze innemu piękny głos. Ale najszczodrzej obdarzyła pawia, dając mu smukłą postać, koronę i ogon mieniący się wspaniałymi kolorami. Paw z dumą chodził po świecie, przeglądał się w wodzie, wyginając smukłą szyję i rozkładając swój olśniewający ogon i wzdychał z zadowoleniem. Nie ma stworzenia piękniejszego ode mnie. Pewnej nocy paw przechadzał się po parku, wymieniając uprzejmości z mijanymi ptakami. Nagle usłyszał przecudne trele. Podszedł i ujrzał stado ptaków zasłuchanych bez pamięci w głos niewidzialnego śpiewaka. Paw rozejrzał się, bo był to widok zaiste zdumiewający. Nikt z licznego grona słuchaczy nie zwrócił na niego uwagi. A przecież zawsze, kiedy tylko pojawiał się w towarzystwie, podnosił się szmer zachwytów nad jego urodą. Jakież to stworzenie odbiera mu teraz uwagę i podziw tłumów? Kto tak śpiewa? Spytał głośno. Ciii! Ofuknęły go ptaki. Siadaj i nie przeszkadzaj, to słowik. Ach, słowik, pomyślał z pogardą paw. Mały i szary. Zaraz pokażę im, jak śpiewa boski paw. Otworzył dziób i wydał z siebie najbardziej przenikliwy skrzek, jaki kiedykolwiek słyszano. Jedne ptaki wybuchnęły śmiechem, inne uciekły w popłochu, ale wszystkie, bez wyjątku, zasłoniły uszy skrzydłami. Upokorzony paw poszedł do bogini i zaczął się przed nią użalać. Boska Junono, zechciej mnie łaskawie wysłuchać. Przez pomyłkę zapewne dałaś mi głos, który robi ze mnie okrutne pośmiewisko wśród ptaków. A ten, który mnie się należał, przypadł słowikowi. Junona strasznie się rozgniewała i zawołała. Jak śmiesz przychodzić do mnie z taką prośbą? Czyż nie dostałeś więcej niż inni? To prawda, że słowikowi dałam piękny głos, jastrzębiowi zwinny lot, szpakowi przebiegłość. Ale to ty słyniesz jako najpiękniejszy wśród ptaków. I właśnie ty, zazdrośniku, przychodzisz do mnie na skargę? Uważaj, żebym nie ukarała twojej chciwości, zabierając ci twoją szatę. I odtąd paw już nigdy nie użalał się nad swoim głosem. Pies i cień jego w wodzie. Po miejskim targowisku chodził sobie pies. Chodził i zbierał smakowite kąski. Nagle przy sklepie rzeźnika pies zatrzymał się, nie dowierzając własnym oczom. Oto pod ladą leżała kość, ogromna i pachnąca. Pies porwał ją bez namysłu i w nogi. Ponieważ jednak najadł się już różnych skrawków, postanowił kość dobrze schować na czarną godzinę i ruszył do swej kryjówki. Kiedy przebiegał wzdłuż rzeki, ujrzał w wodzie psa, niosącego w pysku kość równie piękną jak jego własna. Co dwie kości, to nie jedna, pomyślał pies i rzucił się do wody, by zabrać tamtemu psu kość. W tym momencie jego odbicie zafalowało i znikło. Kość, którą trzymał w zębach, przepadła na dnie rzeki, a on sam ledwie dopłynął do brzegu. Pies i wilk. Pod koniec zimy stary, wychudzony wilk włóczył się smętnie po lesie,
poszukując korzonków i zeschłych owoców. Zmarzł okrutnie. Najchętniej ułożyłby się w norze i zdrzemnął, ale głód doskwierał mu już od wielu dni i musiał znaleźć coś do jedzenia. Dotarł na skraj lasu i w pałacowym ogrodzie ujrzał psa, a obok niego ciepłą budę i pełną miskę. – Ho, ho! Ledwiem cię poznał! – powiedział z uznaniem wilk, podchodząc bliżej. – Pamiętam cię jako małego szczeniaka. Chudy byłeś i mizerny, a teraz aż miło popatrzeć. Nieźle wyrosłeś na pańskim wikcie. A co to masz tutaj w tej misce? Resztki z mojego posiłku. Częstuj się, jeśli masz ochotę. Odpowiedział pies uprzejmie. Cóż za pyszności! Uradował się wilk i kilkoma kłapnięciami pochłonął to, czego pies jeść nie chciał. Widać, że dobrze ci się tu powodzi. Prawda, nie narzekam, odparł pies. Dobrze mi płacą za służbę. Jeśli chcesz, możesz razem ze mną cieszyć się takim życiem. A właściwie, co takiego robisz przez cały dzień? Zapytał wilk z zainteresowaniem. Och, same przyjemne drobiazgi. Codziennie muszę trochę pobiegać po ogrodzie i poujadać. Jeśli zobaczę włóczęgów, odganiam ich od płotu. Na widok pana szczekam i merdam ogonem. Do pani się łaszę, a dzieciom przynoszę patyki do rzucania. – I to wszystko? – zapytał wilk z niedowierzaniem. – I to wszystko – odpowiedział pies. – W zamian mam pochwały, pełną miskę, wylegiwanie się w trawie, drapanie za uszami i smakowite kąski rzucane ukradkiem. Wilk zamyślił się głęboko. Wyobraził sobie siebie w pałacowym ogrodzie, sytego i zadowolonego. Już otwierał pysk, żeby przystać na propozycję psa, ale w ostatniej chwili coś zwróciło jego uwagę. – A co to za ślad na twojej szyi? – zapytał. – Ach, głupstwo! – odpowiedział pies. – To ślad po obroży. Widzisz, na noc mnie uwiązują, żebym lepiej pilnował majątku. I dopiero teraz mi to mówisz? Sam sobie mieszkaj w pałacowej budzie. Ja wolę przymierać głodem na wolności, niż najadać się do syta w niewoli. I czym prędzej wilk wrócił do lasu. Rada szczurów. W pewnym miasteczku, w okazałym domu, mieszkał bogaty kupiec. Półki w jego sklepie i piwnicach wprost uginały się pod ciężarem smakołyków ze wszystkich stron świata. Lecz oto któregoś dnia w mieście pojawiły się szczury. Wkrótce rozpanoszyły się w domu kupca, dniem i nocą podjadając i podkradając jego zapasy. Na nic zdały się pułapki porozstawiane po całym domu. Szczury harcowały w najlepsze. – Dość tego! – powiedziała wreszcie gospodyni. Już ja wiem, co trzeba zrobić, żeby się pozbyć tych utrapionych szkodników. I kupiła kocura. Wielkiego, zwinnego i bardzo łownego. Dla szczurów nastały złe czasy. Kot wmig uporał się z połową szczurów, a druga połowa musiała odtąd chyłkiem przemykać od jednej norki do drugiej. Szczury nie zamierzały jednak opuszczać tak znakomicie zaopatrzonych piwnic. Zwołały więc pewnego dnia wielką naradę, by ustalić, jak pokonać kocura. Głos zabrał najstarszy i najmądrzejszy Myszosław. Choć jest nas wielu, nie upolujemy kota. Możemy jednak sprawić, że on nie złowi już żadnego z nas, a my nie będziemy musieli kryć się po norach. Jest na to bardzo prosty sposób. I Myszosław pokazał zgromadzonym maleńki dzwoneczek. Wystarczy go ukradkiem przywiązać do kociego ogona. Kot niczego nie zauważy, ale nasze uszy bez trudu usłyszą dźwięk dzwoneczka, który będzie w porę nas ostrzegał przed wrogiem. Świetny pomysł! Zaczęły wykrzykiwać szczury. Tak zróbmy! Niech żyje Myszosław,
Na kota! Wołały. Zatem postanowione, powiedział Myszosław. Potrzebujemy tylko jednego śmiałka, który zakradnie się i przywiąże dzwoneczek kotu do ogona. Po tych słowach zapadła cisza. Wszystkie szczury, stare, młode, szare, czarne, duże, małe, zaczęły się wiercić, chrząkać, patrzeć po sobie, po suficie, oglądać swoje pazurki i przygładzać wąsy. I ja jestem na to za stary, powiedział siwy szczur o długich wąsach. Nie dogonię kota. A ja za mały, pisnął różowo-szary szczurek. Ja nie będę narażał życia za innych, oświadczył młody i tłusty szczur. I tak jeden po drugim szczury wykręciły się od przykrego obowiązku i rozeszły się do swoich norek, niczego nie uradziwszy. Co było potem? Nic takiego. Szczury dalej kryły się po norkach, a kot wytrwale na nie polował, aż w końcu ku radości kupca wyłapał je co do jednego. Rybak i mała rybka. Na skraju jeziora stała mała chatka. Mieszkał w niej ubogi rybak z rodziną, żoną i czwórką dzieci. Żyli skromnie, ale ponieważ byli zaradni i pracowici, jakoś sobie radzili i głód im nie doskwierał. Codziennie rybak wyprawiał się na jezioro, by łowić ryby. Czasami wracał do domu łodzią wypełnioną rybami po same brzegi burt. Duże i ładne sztuki sprzedawał wtedy na targu, a z mniejszych jego żona gotowała pyszną zupę. Kiedy indziej jednak, podczas całego połowu, zdołał złapać zaledwie parę płotek. I właśnie tego ranka zupełnie mu się nie wiodło. Na próżno raz za razem zarzucał wędkę. Ani razu nie zatrzepotała na niej nawet najmniejsza rybka. Wreszcie, po wielu godzinach udało mu się złapać pierwszą rybę – karpika. Rybka była malutka, nie większa od dłoni rybaka i tak chuda, że najpewniej wzgardziły nią nawet inne ryby. I rybak jednak chwycił ją mocno i zdjął z wędki. Okazało się, że rybka jest mała, ale za to bardzo sprytna. Zaraz zaczęła błagać rybaka. Dobry człowieku, wypuść mnie. Spójrz, jaka jestem maleńka. Całe życie przede mną. Choćbyś złowił i ze 100 takich rybek jak ja, to się nie najesz. Proszę cię, daruj mi wolność. Ani myślę, odpowiedział rybak. Muszę nakarmić swoje dzieci. One też są nieduże, ale apetyty im dopisują, że ho, ho. A ja nic dzisiaj jeszcze nie złowiłem. Wybacz mi więc, lecz nie wzgardzę nawet takim skromnym kąskiem. Ach, ale popatrz na mnie, sama skóra i ości, a mięsa wcale. Nawet nie warto trudzić się skrobaniem. Wypuść mnie, a oszczędzisz sobie wysiłku i zyskasz moją dozgonną wdzięczność. Wdzięcznością nikt jeszcze nie napełnił żołądka, mruknął rybak, przyglądając się jej. Nic z tego, moja rybko. Na próżno się starasz. Jeszcze dzisiaj trafisz na patelnię. I zapewniam cię, że zjemy cię z prawdziwą wdzięcznością. Rybka, kiedy zobaczyła, że nie uda się jej wzruszyć serca rybaka, postanowiła przemówić do jego rozsądku. Z poważną miną powiedziała: zrobisz, jak zechcesz, ale pamiętaj, że taką małą rybką łatwo się udławić. Szczerze cię ostrzegam. Będziemy uważać, obiecał rybak solennie. Zrozpaczona rybka ostatni raz spróbowała go przekonać. Wiem, co zrobimy. Wypuścisz mnie teraz, a za rok o tej samej porze spotkamy się tu znów. Będę już wtedy wielkim i tłustym karpiem. Cała twoja rodzina naje się dosyta, albo sprzedasz mnie na targu z niemałym zyskiem. Rybak aż się roześmiał, słysząc te słowa. Nie przekonasz mnie, próżno się starasz. To prawda, że jesteś niewielka i niewiele z ciebie pożytku.
powiedział, rzucając rybkę do sieci. Jednak lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu. Szczur i łasica. Pewna łasica bez powodzenia próbowała znaleźć coś do jedzenia. Ani w lesie, ani nad rzeką, ani na łące nie udało jej się niczego upolować. Schudła i zmizerniała okropnie. Wreszcie któregoś dnia ujrzała w oddali dom i postanowiła tam spróbować szczęścia. Resztkami sił przedostała się przez wąziutką szparę na strych, stamtąd do sąsiedniego pomieszczenia, a tam zobaczyła na hakach słoniny, szynki i kiełbasy, worki kaszy i ryżu, porozstawiane na stołach sery, misy jajek i masła, sznury grzybów i warkocze cebuli. Łasica aż podskoczyła z radości i rzuciła się na jedzenie. Pierwszego dnia jadła wszystko bez wyjątku, skosztowała nawet mąki. Drugiego dnia była trochę bardziej wybredna, a trzeciego raczyła się już tylko swoimi ulubionymi kiełbaskami. Wszystko to obserwował z kąta stary szczur, ale nic nie mówił, bo sam nieraz uszknął tego czy owego z domowej spiżarni. A jedzenia starczyłoby tutaj i dla 100 łasic. Aż wreszcie, na czwarty dzień, na schodach rozległy się kroki. Łasica przerażona pobiegła na strych i skoczyła do szparki, którą się tu dostała. Lecz na próżno próbowała się przez nią przecisnąć. Brzuch miała tak wielki, że żadną miarą nie dało się go przepchnąć na drugą stronę. Podszedł do niej szczur. Nie ty pierwsza tu przyszłaś na popas, więc powiem ci, jak się stąd można wydostać. Powiedział jedyny sposób. To czekać. Musisz stąd wyjść tak chuda, jak chuda tu weszłaś. I rzeczywiście, po tygodniu łasica bez trudu przeszła przez szparkę. Znowu chuda i wygłodniała. Wilk i baranek. Był sobie raz baranek, bardzo przemądrzały. Chętnie wdawał się w długie dyskusje, nawet ze starszymi i silniejszymi, i wykłócał się do ostatniego słowa. Któregoś dnia wybrał się nad leśny strumyk. Traf chciał, że w tym czasie zjawił się tam głodny wilk szukający zwady. Stanął groźnie nad barankiem i warknął. Wreszcie cię przyłapałem. To ty mącisz mi co dzień wodę w moim strumieniu. Nie ujdzie ci to na sucho. Ależ szanowny wilku, odpowiedział baranek, ani myśląc o ucieczce. Pierwszy raz dzisiaj tu przyszedłem. Musisz mnie mylić z kimś innym. Gadaj zdrów! Zaczął wilk, ale baranek mu przerwał. Poza tym, zechciej zauważyć, stoję niżej od ciebie, więc to raczej ja piję wodę zmąconą przez ciebie. Wilk aż zaniemówił na taką zuchwałość. Wyprostował się, rzucił barankowi krwiożercze spojrzenie i ryknął. Śmiesz twierdzić, że ja kłamię? Czekaj, nauczę cię dobrych manier. Już od zeszłego roku mam dość twoich obelg. Przepraszam, wilku, stanowczo przerwał mu baranek. Znowu jesteś w błędzie. Przyszedłem na świat dopiero tej wiosny. Czy ty, czy twój brat, ojciec, czy wuj, żadna różnica, wrzasnął wilk, na dobre już rozeźlony. Wszyscy znaleźliście mi za skórę. Dość mam całego waszego baraniego rodu. I z tymi słowy rzucił się na baranka i w jednej chwili go pożarł. Wilk i bocian. Pewien stary wilk, po strach wszystkich zwierząt, ukradł któregoś razu wielki kawał mięsa. Pognał z nim na wysoką skarpę, żeby nikt mu nie przeszkadzał w uczcie, i zaczął łapczywie pochłaniać wielkie kęsy. Jadł sobie w najlepsze, gdy nagle zakrztusił się,
Zakaszlał i poczuł, że w gardle utkwiła mu kość. Na próżno sięgał do paszczy łapą. Kość wbijała mu się coraz mocniej. Zaczęło mu brakować tchu. Nie mógł wydobyć z siebie nawet najmniejszego jęku, żeby wezwać pomoc. Wreszcie padł na ziemię, pewien, że oto nadszedł jego koniec. Wtem dostrzegł przechadzającego się nieopodal bociana. Przywołał go łapą i szeroko otworzył paszczę. W pierwszej chwili bocian przestraszył się szeroko otwartego wilczego pyska, ale kiedy zobaczył, że wilk potrzebuje pomocy, podszedł do niego. Zaraz też sięgnął swoim długim dziobem i wyjął wilkowi kość z gardła. – No, wilku – powiedział bocian – spadłem ci jak z nieba. Zaraz byłoby po tobie. Należy mi się jakaś nagroda chyba. Wilk tymczasem doszedł już do siebie i jak nie wrzaśnie. – Nagroda? Ty niewdzięczny bezwstydniku. Nikt dotąd nie wyjął szczęśliwie głowy z mojego gardła. Powinieneś się cieszyć, że żyjesz. Niech to będzie twoja nagroda. Bocian uciekł, trzęsąc się ze złości i postanowił nigdy więcej nie pomagać żadnemu wilkowi.